Este es el amplificador Marshall MS4. Es un microstack de 1 watt de potencia con un inconfundible look rock and roll. Cuenta con controles independientes de volumen y ganancia para lograr un extra de distorsión. Gracias a que funciona con pilas, puedes tocar con él en cualquier parte. Escuchémoslo. Escuchémoslo a 1/4 de distorsión. A continuación, escuchémoslo a un 50% de distorsión. A continuación lo escucharemos al 100% de distorsión. A continuación escucharemos el amplificador con un pedal de delay. Para más información, no olvides suscribirte a nuestro canal, darle un like a este video y compartirlo entre tus amigos. Acoustic Arts.